Aprang si Tiga News channel hinpen nali tumapan kardong pajeriglo kardong. Tiga News channel hinpen nilimen sarno erongpi pini Abirta ang tonpen arjupanikta. Karbi Anglong atan mas council indeng troksike braketom mahangke thek ARNI pini diputara langso sertalin adatorium holalong katalon pon. Jaime kateng pen ada por finer kepen Karbi Anglong atan mas council alama KAC RCEM Dr. Tuliram rong hangari deng pen ingthur ponsi uthot kalitang atumapan chikimo pon. Karbi akhaya tumta methang detlong rido nang cipu akemang pen kedamtang harokreser kebra hokebra isi aningkan karlitang rusemson singing ti lapen aria sanghoa tumpen Karbi akhaya phan district council wan pitikanglo lasonsi talon bom bangbom si pening anke ingdeng troksike braketom kichok diputara langso sertalin adatorium hol along mesen pen talon ponlo Pini bangso katalon along KAC RCEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang MLA Bedasing Ingleng EM Sorjo Rongphar Patmasari Daneswar Ingti KCS Amaipu Chandra Singh Crow Lapen Kedoan EMs MAC Anparta Board Chairman Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Department Thongkep Along Kithe Kiding Atum Lapen Karbi Anglong Arat Atum Chitong Dunpen Mai Alir Alon Pidunsi Mai Mesen Pen Pachun Ponlong Pamelo Pini bangso mayalong Samson Singh Inti Award Khorsing Terang Award Lapen Sarsing Teron Award Sitame Bipajir Pon Lapen World Record Karbi Traditional Sport Kengdongdang Kedam Mirbin Alam Arjana Film Producer Doniram Tiso Lapen Chiparjan Bangphi Malin Tiso Pia Tuma Phanta Tangka Lak Khopo Lapen Nong E Sitame Bipajir Pon Halapu KAC RCEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Lam Theke Jai Pon ke Non ke Bangji Karbi Anglong De Mate Karbi Anglong ARNI North East Six Sedur Autonomous Council kedo ana phansitame nithoma farman inglong aswa jutang mate cultural competition padu ponji puta ferangkya thengnu nang pachini don Anparta halapu ferangkya tum PGR VGR lapen Karbi akhaya kar I hemprek kang thim article 244 a puthak karju ahut nangke thandun ke PGR VGR along le along kedo atuma phan katharle ji aphan law and order atum pen chingki jethan pomlo lapen prabjin pen tharle ponpo Anparta hemprek kang thim kapalong ji aphan ke party khai dhorom chipu pe pin pen Karbi akhai ning isi do pensi long unji puta ferangkya thengno nang pachini don News Desk Report TK News Section 197 1D ateng pen latum phan ke ningkan ke thom alang tum phan ke hatek bengun lo ningkan ke thom ke bel long le lo lasi la hai pen damen non July achiklo pen ke pangcheng po laso akimia rona teng pen chengik po lasi hola bang ke criminal major act pulo laso bang ke lasi hola so criminal major act ke non la July achiklo ni phai si pen si cheng po lasi Karbi Anglong ar so jang tumpen ke thekire tumta la hai claim clear ne phok pet pe alam ke pang dak de de lagi la so puthak ne tumra ra phan ke ponji phan ba ke thanam ji phan si ei tumbo eji Karbi rat akar I article 244 nonal ICM do bam hot ke pachuni no son nami mori pon po ethela ke ajir ding krui pen ke song lo ningkan plike par elo 1986 pen lasi la keletum ka kecheng si ke Karbi Anglong phurke mo ke asitum ke bon pang chenglo 12 hours ghonta krehini ke bon bena ko 36 hours bon korilo laso pike 100 hours 75 hours bon lo 100 hours bon lo laso si kaskom tumta ko 7 days bon kol dolo lason si bang bom hemprekamen pen kithige janga tumta duktik lo dharna dolo procession dolo lapen ke bon kol dolo lapen ang parda chunche dat si theklong lo MUan si sign long lo sta isia step ke chun ke tum theklong lo isiang dengan ke kichun lo son theklong lo 6 pen 400 ing tuichet laso power bang el tum long lo lapen ang parda minil tum bang ke abhaga riso jang tum heli or lo heli par phang lo heli pen che song lo lasi arm struggle kuri lo lake UPS nang klang lo song truck militant dum nang klang lo MOS 1 lapen MOS 2 ta me chetok lo 2011 lapen 2021 ta MOS lamdon chetok lo samjan lamdon central government ta chunche lang lasi non bang ke koson si chingwai chingsai pen non violence kali ta violence pen kali non violence pen chingki che than pen Mahatma Gandhi ki japon aim pre ke hanga son la son si ka India sadin
kape long ason dak dak silit muta chingwai ching sai pen kape kroi mane tum ke moi pen kape kroi pen kaching ki je than pen koson sil tum song ke do an apen organization ke do an adogo be kar biang lorat ke do an pen thuk pak pen tum chingwai ching sai te hempre ke amne sigilong ji sorry silam la PGR karbenglo BGR bangke niltum chingwai lo high power committee seng lo jata nili than lo la so committee long ke dodun ke la ke niltum long ke chairman ke nililo la pen ex MP Dr. Jointurong pita dolo ex MP Horen Singh beta dolo non ke do boma MP Omor Singh disota dolo la pen Dr. Dharam Singh Teron ta dolo ex MLA la pen ex CM Jokson beta dolo MLA Bida Singh lenga ke hai Dorsing ro hang rup Singh Teron ta dolo la si Surjurong phara ke hai ta dolo la si hola so teng pen niltum chingwai ching sai bom lo la si la so teng pen next up ko niltum chikluyon chu chingwai dera phi chikluyon phi ko nitum ing nipo la si la sukang ni pen ko na tum hana puchini tupo